Ухтаса челядь паркын «Ясный сокол» благотворительнӧй фондлӧн уджтас подулын лӧсьӧдісны площадка. Сэтчӧ зонпоснилы тайӧ ыджыд радлун. Ухтасянь юӧртӧ менам уджъёрт. Ухтаын спортплощадка дорын лӧсьӧдісны челядьлы аслыспӧлӧс шойччанін. Тані качай, карусель да уна сикас ворсанін. Ставыс вӧчӧма сідз, медым вермисны гажӧдчыны тшӧтш и вермытӧм челядь. У нас открыта площадка. Та площадкаыс лӧсялӧ ставныслы, тшӧтш и ныв-зонлы, кодъяс чорыда висьӧны. Сідз шусяна инклюзивнӧй площадка восьтӧм лоис челядьлы быдса гажӧн. Шылад, йӧктӧм, аквагрим да мастер-классъяс. Быдӧн тані вермас гажа коллявны прӧст кад. Открытие такой площадки для нас значит то, что мы можем... Водзын ми некӧн эг вермӧй шойччыны, та могысь нинӧм карын эз вӧв. А ӧні со зэв мича да лӧсьыдін. Кутам тшӧкыда татчӧ волывлыны. Татшӧм площадка восьтӧм — тайӧ вермытӧм войтырлы выль позянлунъяс. И та серти бӧръя воясӧ миян регионын унатор нин вӧчӧма. Я оцениваю... Ухтаын воссис зэв колана площадка, а кольӧм во карын лӧсьӧдісны вермытӧм челядьӧс быдтысь бать-мамлӧн ӧтмунӧмлысь юкӧн. Ӧні эм торъя жыр, кӧні бать-мам вермасны чукӧртчыны, сёрнитны психолог да юристкӧд, юксьыны асланыс мытшӧдъясӧн. И татшӧм площадкаяс отсалӧны петкӧдлыны дзоньвидза томуловлы, мый ворсны да гажӧдчыны позьӧ дзик став челядьыскӧд. И та серти абу некутшӧм мытшӧд.